Bomme le bontate, barwa le barwadi, ke ya le dumedisa le bitsong le matla la Mmoloki Jesu. Ya go dumedisang ke moruti Solo go tswa kerekeng ya Bantu Reformed Church of South Africa. Jwale ka ga sentse ne re le mo lockdown, dikereke di ntse di tswetse, modimo ena e santse ne e le modimo. Ntumelle ke re ka tšeko ke batla go etsa thapelo le go fana ka mantswe le wena, ke kopa gore go tle o tsene le nna ka moya go le mongwe. Modimo wa kgotso a go hlogonolofatse ga re santse mo lora. A re kope thuso, re phagamisetsa matlho a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa go wena Jehova, ya entseng magodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, re a o leboga modimo ya matla otlhe, re lebogela bophelo, moya wa bophelo o o leng teng ka gare go rona. Wena o ntse o re bolokile, o tshwanela ke thoriso, ke re o ya galalela ga gona ya tshwanang le wena ka kgalaletso modimo. Papa ya matla otlhe, ga maemo a ka eba jwang kapa jwang, wena o ntse go le modimo wa rona. O wa letsatsi la maobane, o wa letsatsi la kajeko, o wa letsatsi le letlang, re santse ne re tshepetse go wena ebile re llela mo go wena. Re go wa thuso, re kopa tsotlhe modimo, re tshepa lebitso le le maatla la Mmoloki Jesu ya bakang le go rena ka o sa feleng. Amen. Momamedi ya rategang, ntumelle ke re mo go wena ka gangwe fela gape re tlilo go ya mantsweng a letsatsi la rona la kasheno, a re tlilo go a bala mo dibukeng testamenteng e ntšha. Re bala buka ya Johane 16 verse 23 le 24. Re bale le buka ya 1 Peter, Pitoro wa pele. Re bala kgaolo ya botlhano, yona re tsaya temana ya bosupa le ya borobedi, verse 6, 7 and 8. 1 Peter chapter 5 verse 7 and 8. Tsona re tlilo go di bala ha o di bone di buisega ka mokgwa le tsela. Buka ya Johane yona e balega ka mokgwa, John 16:23 verse e balega ka mokgwa. Motsing o galonke lompotsa sepe, ammaruri ke le raya kere, fa lo koparara sengwe mo leineng la me o tla lo senaya. Go fitlha nakong eno ga lo ise le kope sepe mo leineng la me. Kopang mme lo tla amogela gore boitumelo jwa lona bo tlale. Lentswe la rona la bobedi, 1 Peter chapter 5 verse 7 yona e balega ka mokgwa. Latlhela matshwenyego otlhe a lona mo go ona, gonne lo tlamela ke ona. Nnante ka no le itise, gonne diabolo moganetsi wa lona o kgarakgatsega jaaka tau e dumang a batla yo ka mo metsang. Amen. Le ke lentswe la modimo, e ka modimo a ka hlogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la modimo a le dirisa. A re rapele, re lebogele lentswe la modimo. Papa ya matla otlhe, ka lebitso le le maatla la Mmoloki Jesu, lentswe la hao le badile mo go bo botlhe ba ba le dumelang ba le amogela ka pelo modimo ya matla otlhe, a leke le baphitise mo go botlhe modimo ya matla otlhe ba mewa e tepeletseng teng modimo ya matla otlhe. A o ke lentswe lena ga le santse le dilo go tswa, ebe wena modimo ya matla otlhe o hlogonolofatsang ditaba tsotlhe modimo tse tla tlang di bolelwa over mantswe ana modimo ya matla. Papa ka lebitso le le maatla la Mmoloki Jesu, ke hlogonolofatsa mang le mang modimo ya mametseng lentswe lena,
re tiise ke gona modimo ya gago jwale ka batho ba gago re tshepele wena re tshepele lebitso la gago re kopa tsena tsotlhe modimo ya matla otlhe re tshepa lebitso le le matla la molodi Jesu ya bakang lo rena ka o sa felile amen motho wa modimo ntumelle ke re nna le wena re santsene re fetsa go tswa mo pasekeng ya rona re le ka gare go malapa a rona mo dikelellong le mo ditlhaloganong tsa rona re itse modimo wa rona e ntse e le modimo ebile wa tshepagala o bonahetse gantsi a tshepagala ka mesebetsi mo maphelong a rona ntumelle ke re le ga le fatshe maemo a ka nna ka tsela ena modimo yena e tla nna ntse e le modimo ha re ya mo mantsweng a rona a re ya badileng mantswe a buka ya Johane chapter 16 ke rata pele ke ya mo mantsweng a re ya badileng ditemana tse di go godimo di bua ka moya o boitshepo lentswe gona mo re badileng ka teng le re go molemo gore ke tsamaye gore moga go motse e le moya o boitshepo a tle a bane le lona ka lebaka la gore re na le tshepo le matla mo moyeng o halalelang ntumelle ke re morena Jesu o lokisa batho pele a tloswa mo lefatsheng gore re tla nna le bohumutsi e le moya o boitshepo o e leng gore e ka nna connection pakeng tsa rona le modimo mo nna le wena re badileng ka sheno mantswe a ke batlang go atisa e be thuto ya rona ya letsatsi la ka sheno ke mantswe a go kopa modimo simi ya rona ke batla gore e nne mo goreng go kopa modimo bayana le dikhaitsadi lentswe la modimo lele gorena Jesu hana le barutiwa ba gae o ba lemosa sengwe sa gore ke phetse le lona le mpone empa ke tlotlotswa mo go lona ka sebakanyana le tla mpona ka sebakanyana ga le ka le mpona ke tlo go ya ke ya go rara mantswe a go a thaba barutiwa ba gae goreng Kriste morwa wa modimo a re raya a re ka sebakanyana le tla mpona ka sebakanyana ga le kitla le mpona mo nna le wena re badileng ko teng ko tlase kwa ke mo morena Jesu a lemogang dikelello tsa bona gore ba batla go mmotsa sengwe mo nna le wena re itse re teng mo go verse 23 e re motsing o halokelo mpotsa sepe amaruri ke lo raya kere fa lo ka koparara sengwe ka leina la me lo tla senewa bayena le dikhaitsadi metswalle ya ntlo ya modimo ke dumela mo lebitsong la morena wa rona Jesu Kriste ha ba boke le lefatshe re ka kopana re kopantsha ditlhalogano tsa rona ra kopa re bitsa lebitso la morena wa rona Jesu Kriste lo madi a gage a ileng a tshologa ka gare go kota lo madi a gage a ileng a fana go go tlhatswa dibe tsa rona ga nna le wena mo maimeng a lefatshe le iphitlhelang le gore re mo go ona ra ka bitsa lebitso le le phelang la morena wa rona Jesu Kriste a ka re utlwela botlhoko lentswe ka tšebolene ga le isure kope ke ka moo ke reng motlhedithero wa rona a o nneng mo mantsweng a go kopa modimo lentswe le re ga re ka kopa ke kgale re kopa dintho empa re bitsetsa mogorong ke kgale re kopa tse dintsi pele le bolwetse bo botla empa re ne re sa bitse lebitso la morena wa rona Jesu Kriste ka tšoko lentswe le ya re go tlhale re ga re ka bitsa lebitso la morena wa rona Jesu Kriste modimo wa lekolokodimo a ka utlwa modimo wa rona ga se mofosi modimo wa rona
ha a ire ditshepiso tse e leng gore a ka seke a di phethagatsa. Lentswe ke le le re ha re ka re ka lebitso la Morena wa rona Jesu Kriste, lefatshe la rona le ka fola, lefatshe la rona le ka alafa. Bothata ke bona ke gore batho ba tshameka ka lebitso lena. Ba bang ba dikereke ba ile ba tsamaya ba iketsetsa ditšhelete ka lebitso lena. Ba bang ba batho ba ile ba bitsa lebitso lena mo go sa tshwanelang. Empa ka jeno nna ke a o heka motho wa Modimo, ha re ka hlomoga pelo ra bitsetsa mo go Keresete, ra re Jesu mong wa bophelo, wena sedila ditšhaba, ga o fodisa batho, fodisa lefatshe la rona, ga o hauhela batho, hauhela lefatshe la rona. Morena Jesu a ka re utlwela a re etsetsa ka mogao. Ke bitsetsa mo ho yena le kasheno, ke le motlhanka wa hae, ke re Morena Jesu re tshepetse wena, re lela mo ho wena, re hua thuso mo ho wena ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu. Re fe seo re se kopang, re le lefatshe la gago Modimo. Nako nngwe ha etse ka mo nna le wena re lakatsang ka teng. Bothata ba rona ke bo ke gore re batla gore ha re rapela, ha re bula matlho, ebe dikarabo tsa rona di fumanega. Nako ya rona ga se nako ya Modimo. Modimo o na le morero ka maphelo a rona. Le ha bolwetse bo ba corona bo ka hatella lefatshe, ba tlisa dintho tse ngata, Modimo yena o itse nako le tsela ya ka tlang ka phokola lefatshe la gagwe. Empa rona ba re dumela mo lebitsong la gagwe, re tshwantse re ntse re re wena Kriste Jesu o a tshepagala, wena Kriste Jesu ka wena re a phela, wena Kriste Jesu ke wena tlhogo ya kereke. Modimo ya lokileng, re tshepetse wena. Ntumelle ka lebaka la go boloka nako, jwale ka ga re berekisa mafaratlhatlha, ke kopa gore re ye lentsweng la rona la bobedi, empa motheditšhere ona o nne mo mantsweng a go kopa Modimo. Mantswe a mo go Pitoro ke mo gore batho re gana ka rona, re rata lefatshe, re iphile lefatshe. Pitoro mo go verse 7 o re latlhela matshwenyego otlhe a lona mo go nna. Bua ka go kopa batsadi, latlhela matshwenyego otlhe mo go nna, go nne le tlamela ke gona Modimo. Latlhela tsotlhe tse di le tshwenyang. Wa bona ha re ntse re ikwaletse ka gare go matlo a rona, re iphitlhela e le gore ba bang ba rona ga re na dijo, re iphitlhela e le gore ba bang ba rona re a kula, re iphitlhela e le gore ebile re na le dikgatelelo le go tenegelana ga re ntse re lebelane ka gare go matlo. Empa lentswe la Modimo ka tjeko le re latlhela matshwenyego a gago mo go Modimo. Modimo ke ena go tlamelang. Etsa ka mo lentswe la Modimo le go bolelelang ka teng, le re latlhela tsotlhe tse di tshwenyang lelapa la gago, latlhela matlhoko a gago mo sefapanong, latlhela tsotlhe tse di go timelang, o fe Modimo taba ya gago. Bone lentswe le re ga ise le kope ka sheno le invitation ya gore tsotlhe tse di re tshwenyang re di latlhela, re di fa mong wa bophelo. Tsotlhe tse di re sitisang re di fa yena Kriste ka sebele sa gagwe. Ke a go mema ka sheno motho wa Modimo gore mo gotlhe mo o ka tswang e le gore o tshwenyegile mo moyeng, o tshwenyegile ka gare go lelapa, o tshwenyegile ka gare go mmele wa gago, latlhela matlhoko a gago le maima a gago mo Modimo, gobane le tlamela ke ona. Modimo o lokile, Modimo o siame. Ga Modimo a re etsetsa tshepiso a ka seke a re feila. Ke dumela jalo ka mmoledi wa lentswe la Modimo. Mantswe a temana ya borobedi a re nna ntse ka nono o itise. Bothata ko gore ke utlwile le ba bantsi ba ba sa dumele lentswe la Modimo, ba bang ba re ba kae baruti ba e leng gore ba bitsa lebitso la Morena Jesu
ba tle ba lebale le corona. Ba bang ba re ba kae baruti, ba ba re ke diprofete, ba tle ba lebale le corona. Lentswe la Modimo le re o seke wa nteka wena Sathane. Lentswe ke le reng nna ntekano le itise gonne diabolo moganetsi wa lona o kharakatsega jaaka tau e dumang a batla ya ka mometsana. Ha rona re bua bogolo ba Modimo go na le ba ba batlang go diga bogolo ba Modimo. Ha rona re phagamisa Modimo wa rona go na le batho ba e leng gore bona ke bo antichrist ga ba dumelane le lentswe la Modimo. Ke bona ba ba batlang go rita jaaka ditau tse di dumang. Ke bona ba ba batlang go faposa le mo ditumelong tse rona re le mo go tsona. Le ga maemo a kae ba jwang Israele ya pele ile ya tsena ka gare go boima, e tsamaya e kopisiwa, empa ba nne ba itse gore Modimo e nna ntse le Modimo. Le wena ka jeno ga se wena wa mathomo o iphitlhela e le gore o ka gare go lefatshe la bokgowa mo e le gore o palelwa ke go rorisa morena Modimo wa gago. Empa mo teng ke a go gwetlha motho wa Modimo a Sathane a se ka ikgapela wena. Mo leng teng di tsetsa Modimo wa gago, mo leng teng kubama o rapele, mo leng teng batla sefatlhego sa Modimo. Kereke e nna moago, kereke e kgolo ke mo pelong ya gago. Ga nke wa dumela gore Modimo wa phela, ga nke wa dumela lentswe la ntate Modimo a ka go etsetsa ka mogabo. O seke wa nyemisa mooko ke maemo ka mo a leng ka teng. Israele le yona ha ne e thopa Jeriko, lentswe la Modimo lele wena Joshua dikologa o ntse o pitsa lebitso la morena Modimo. Ke mo dipota tsa Jeriko di ileng di a wela fatshe. Ha go le thata di pitsetsa mo Modimong. Saliase le Paulose le bona ka hare ho ntlo ya kgolahelo ho tlhaga mantswe. Rapela Modimo wa gago dipota tsa tshikinyega, dipota tsa tshikinyega. Matla a Modimo a bonagala mo a ba bitsa Modimo. Daniele Allah fete ka hare ho le gaga ditau mo ho le mpima teng ba bitsa ka Modimo ka lebaka la gore o ne a rapela gagalo ka letsatsi a bitsa Modimo. A se ke a batla go lebella bothata ba le baneng le bona. Le wena ka seno batla Modimo mo teng. Modimo a ka go etsetsa Modimo maemo a le mabe jwang Modimo wa rona a ka re etsetsa ka mogago. Ke a rapela ke utlwa botlhoko ga ke tsena ka gare go ntlo ya Modimo, ke fitlhela dipanka di le mokhino, ke fitlhela ke le mongwe ga gona batho ba e leng gore re tlamehile gore re tle re re o ya galalela wena Jehova wa magotla. Empa go ntse go le yalo a re nne re bitsetsa Modimo re le ka gare go magae a rona. Ke kopa gore o tseye mantswe a kereke e kgolo ke pelo ya gago, kereke e kgolo ga se moago o re o bonang. Kereke e kgolo e batla wena o sokologa ka gare go pelo ya gago. Modimo wa kgotso a letlhogo le lefatshe ka mantswe a boletseng ka boinyane le bofokodi wa kwale dipelong tsa rona ka enke ya lerato. Mantswe a re kopa Modimo ka Jesu ya tshwanang ke kgalaletso le ka bosamakgile. Amen. Motho wa Modimo ntumelle ke gore ke re santse ne re tswetse fela jwalo mantswe a support-ang molaetsa wa letsatsi la kasheno. Re a bona mo bukeng ya ba Filipi chapter 4 verse 6 and 7 le buka ya Nomeri chapter 1 verse 7 ke mantswe a support-ang mantswe a rona a letsatsi la kasheno. Modimo wa kgotso e tlo nna le wena re lebogele mantswe re rapelle le lefatshe. Modimo ya lokileng
o bile teng pele ga le modimo le lefatshe le kae ba teng wena o ntse o le modimo wa o itshupile gantsi ka dithuso tso re bolokile rona le bana ba rona re iphitlhetse re kgona go hema ka gare go maphelo a ka lebaka la gore wena bona o tsile moya wa re iphitlhetse modimo e le gore o re file le kelello ya gore re tletle re etse ditshwetso tse ka re phedisang ke ka mo re ya leboga modimo wa rona re lebogela lentswe la gago papa ya matla otlhe ke a rapela ke rapella dikereke tsa gago tsotlhe modimo tse bitsang lebitso la morena wa Jesu Kriste re papa ya matla otlhe le ga mabaki a santsene a tswetse jwale ka mmoledi wa lentswe la gago ke bua bogolo ebile ke kopantsha kereke e mo gotlhe ya mokeresete kopano ya baitshepi mo re leng teng le ka gare go magae a rona re sentsene re dumela mo kerekeng ya gago wena o le tlhogo ya kereke Jesu sebila ditšhaba papa ya matla otlhe go ya o halalelang a o tlo o fologe bošwa ka gare go kutlo tsotlhe tse nne tsa lefatshe mo batho ba ileng ba fumana dintsho tse ngata ka lebaka la corona modimo ya matla otlhe ke ya rapela ke tshepetse wena modimo ya matla otlhe re kopela pheko e ka lafang lefatshe re lla mo go wena re tshepetse wena modimo ya lokileng ka lebaka la morena wa rona Jesu Kriste na ke tshepa lentswe la gago ebile ga ke nno gore ke tla swabisa ke wena ke re papa ya matla otlhe le mo go botlhe ba ba re tsogelang maatla re fetogile ditshebiswa jwale ka ga lefatshe le lebeletse rona re le kereke ya gago ke re modimo ya matla otlhe iponagatse le ba ba sa go dumeleng ba bone o le modimo yo o nang le maatla nna ke sempe ke dumela mo matleng le bonatla ba gago alafa lefatshe la gago modimo ya matla otlhe e fa dingaka bohlale le ba ba setšhang ka malwetse modimo o ba fe bohlale ba gore ba kgone go fumana pheko e tla lafang lefatshe la gago empa re a itse bile re a dumela gore bona ba tla re fa treatment wena o tla tlisa mpho papa ya matla otlhe re a lela re lelwa jalo ka batho ba gale modimo ya matla otlhe re goa thuso go go wena re lelatsa matho a rona dithabeng go ba le thuso ga re lebeletse mo go wena modimo e ya tlhagelela papa ya matla otlhe papa ka lebitso le le maatla la mmoloki Jesu ke rapella le leadership yotlhe ya kereke tsa gago modimo ya matla otlhe le mo ba leng teng bona le ba malapa a bona ba nne ntse ba rapela ba tshepetse lebitso la gago ke sa le ba le bana ba bannyane modimo bao ba sitang go itwanela ke a ba rapella ke a ba kenya ka gare go dithapelo bana le bona ba protected mo yo mo be modimo ya matla otlhe ba protected le mo bolwetseng bona maqheku a rona bonkgono ba rona re a ba hloka re a ba rata ba boloke ke gona modimo ya matla otlhe papa ya matla otlhe ba sireletse le mo go bo botlhe modimo ba ba kulang ka gare go nama ya bona ba sitwa go fitlha ka gare go kereke ya gago go tla gore lentswe la gago le ba uke ka dithapelo ke a ba rapella le bona modimo ya matla otlhe ke re ga gona ya tshwanang le wena o tshwanna ke kgalaletso le ka go sa khutleng papa ya matla otlhe ke rapella botlhe ba santseneng ba re tlhokometse ka gare go lefatshe lena maphodisa masole dingaka tse fanang ka phekolo modimo le go ba botlhe ba ba lebeletseng setšhaba sa gago ba natlafatso ba protected mo go tsotlhe le ditiro tsa bona tse ba di etsang kopa tsena tsotlhe modimo re tshepa lebitso le le maatla la mmoloki Jesu mohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate le kopano ya matshediso a moya o di bane le mang le mang